Christmas market. Beautiful Copenhagen. Beautiful Copenhagen. Hajde da prođemo kroz Hristovu pijacu. Hristovu pijacu. Ja, šta ima? Šta ima? Malo se kiša i dakle svega ima. Svega po YouTube. Jo, je dobra. Je dobra. Je dobra. Je dobra. Jelke. Počeli jelke. Božić ovdje najradosniji hrišćanski praznik. No, thank you. Jo, je super. Vidi jelke. Vidi jelke. Vidi jelke. Je super. Da popijemo šovi kafe. Popijemo šovi kafe. Vidim šta ovdje ima. Šta ovdje ima. Is it coffee? Is that coffee? Coffee, we don't have coffee. What is this beer? This is glühwein. Okay, how much? 35. Okay. Jara preduzimaju slabije. Jest dobar. Jest dobar. Jest dobar. Evo nas kod parlamenta. Idemo u 7-Eleven. Kupujemo kolu. Dosta je bilo piva. Stiglo 47 pivo. 47 beer. 32 crown, I need 1 crown. Seven-Eleven.